tundus, et Järval jäi natukene võibolla otsuse kindlusest selles olukorras puudu. Ja siit tuleb Pärnu juba omakorda uuesti paremata äärt mööda. Tuleb sendardus ära valla ja seal tuleb 1-0 Pärnule ja kiires kontrast Pärnule pära ja Kristjan Renk on see mees, kes viib Pärnakad 1-0 juhtima, kui 13 minutit on mängitud. Pärnu on taas alustanud mängu hästi, kuigi hooaja alguses ei olnud neile nii omane, aga tuleb Kristjan Renk ja lõpetab suurepäraselt selle Pärnu kontra ning 1-0. Ja hästi Renk liigub sealt ning magab natukene. Keerutab pikalt, aga kuskil ettepoole mängimise kohta ei ole ja Junolainen kaotab palli ning nüüd saab Pärnu hoopis korraga tulla ja vaatab 4-4 vastu ja hea läbisööt tuleb sealt ning saab siit minna kirss ja saab lüüa ja Teeles võtab ära eest nurgast. Ja nüüd mööl tuleb sealt Saartsist mööda päris kergelt ja terab pall värav alla ja seal ei ole oma värav kaugel nüüd. Nii kergelt ei käinud see asi, uuesti pall tagasi taha posti, seal on Pärengrub, kes saab lüüa. Ja Pärengrub lööb ära 1-1 Nõmme Kaljule. Alo Pärengrub riputab selle palli lati alla ja Kalju saab siit oma viigi värava kätte. Sellest on neile vähe muidugi veel. Aga see oli tulemas, see oli pikalt tulemas ja alo Pärengrub. Ja üks kogenumaid mehi Kalju poole pealt lööb ära ja kohe ise tagasi ka. Siit ei ole aega pikalt jubeldada. Kimba Lula on ka veel palli taga ja Kimba Lula jookseb üle ja lööb purje, aga lööb jälle palli. Paremale äärevahetus. Senderus tuleb Kimba Lula suunas, Kimba Lula saab lüüa ja Tamme võtab ära selle palli. Kimba Lula laseb palli läbi ja palatu vastu kiiruse eelis võiks olla ja on ka, nii Kimba Lula jõuab esimesena palli, palli värav alla veel. Ja sealt tuleb löök, aga üle kõmmutab Dmitriev sellest olukorrast taas. Jorge Rodriguez, aga mitte niivõrd Pärengrubiga. Kevin Ninge paneb nüüd söödu ette, aga ei ole nüüd sulu seisu, Kirst läheb siit ja Kirst lükkab veel keskele, seal on mitu meest ja sealt tuleb ära 2-1 ja Isakov lööb ära ja nüüd Kaljule tõmbati suluseisu lõksuga täiesti müts pähe. Oli jah, Laurits suluseisus, aga ei olnud Kirst, kes tuli tagant ja Isakov lööb ära ning kolm meest on väraval täitsa üksinda ja tühja põhimõtteliselt. Anton Isakov lööb ära 2-1 ja Kalju ees on tee jälle püsti tõusmas. Rodriguez annab ja see on Kalju viimane šants. Ja ei jää see pall ette pidama ja lüüakse puhtaks, lüüakse veel Kalju pingile ka. Ja nüüd Küljastinen vilistab ja Pärnu on võitnud selle kohtumise 2-1. Pärnu alistab Nõmme Kalju ja...